Iya! Tabi peninga. Selamat kitai betemu baru. Selamat ninga ke cherita lalu selamat beperindang kitai ba Dian Linang Channel ke lemai tu. Nyadi endang munyi ku aku ngelama tu. Aku tetap datai becherita merindang kita enda nemu ke tumu tauka laun. Aku sigi datai dini enu peluang ke bisi maya ke bisi dia meh aku nyelepak ke iya. Ngambi ke bisi dinga nya kebuah aku ke enggai enda datai becherita laban ngasai kediri enti udah belabuh tauka udah berengkah ninga siti-siti cherita. Enda entu ka sabar enda nganti ke ujung agi. Baka nya ko aku lebuh ke ninga aya kitai Thomas Tagor Laka ke becherita suba deh. Nya kebuah aku tu nemu ngasai ke utai ke baka nya. Baka nya mati kita dipelaba ka aku nganti penatai aku ke nampung cherita ke dikerindu kita tu. Nyadi. Ngambika aku tu terus berengkah ngena cherita ke udah disediaka aku ditu. Ke sekali tu peninga, penatai aku ka nampung ke kita cherita aki kitai ijau ba tusun ketiga. Nyadi tusun kedua cherita ijau tu deleka ka aku naka. Ijau ke dasuh kaban iya nanam leka utai. Tak sekali leka ke ba jari leka utai tak nyelai tengerembai nyadi daun. Neh. Enda kala meda utai ke nyelai nya lalu asuh tanam ijau. Lapa ke tenggai meri batang iya ga enti utai nyengala batang peda kita utai ke nyelai. Nya mereti iya utai ke nyelai enda kala nyadi ba kitai eh Mensia ke baka kitai tu enti ukai ari antu tauka orang panggau deh. Nyadi ba ijau tu nyadi tu la nya meh orang ke enggau nya sigi deh pelaba ke ukai orang sengapa. Tai ijau pengelama udah begulai nyu baka ke tebelenga ijau enda nemu nanya ke nama orang nya. Ukai semina ijau aja. Apai enggau indai ijau pun enda nemu betanya ke. Utai nya tadi. Kenu ko. Ooh nama deh. Utai nya ditanam nya udah tumbuh, nya udah nyadi. Kenu ko cherita. Nyadi kira bisi bebulan meh udah utai nya nyadi. Dia meh ijau kenu ko cherita. Tang meda bakih nya datai baru, ijau ke begulai enggau iya tu ukai ba mimpi nyelai. Nya nya ijau tu enda nemu enti ba mimpi sigi temu iya antu. Tu ukai ba mimpi tak datai dia. Nyadi orang nya lalu niki ngagai rumah iya ijau. Pia deh ko. Kaban iya ke kurus nya tadi. Kurus kurus baka ijau nya. Deh pelaba ka aku angka udah tau daun iya ke daun sabang iya ke ditanam deh ba redas kita nya suba. Pia deh ko orang nya bejako enggau ijau enti nya udah tau ijau uji asuh ami indai deh. Awak ke ngaga sungki. Nyadi sungki nya kira gaga turun tujuh ngena daun nya aja. Enda ibuh utai bukai tua. Sungki nya chukup kena tua. Nyadi sungki nya ijau ke digaga indai ne ngena daun nya gaga pemesai daun nya anang te ngaga mit mit. Laban sungki nya ke bekal tua nurun ngayau ijau. Pia deh ko orang nya tadi. Apu pia deh ko ijau berunding. Enti ka nungkus bekal ukai nadai daun biru upih pinang. Nya nyau ngena sungki ngena daun sabang nya. Akai amat tak nundi ni meh pemayuh utai ulih empa ngena tetungkus ngena daun sabang. Pia deh ku ijau nya bejaku dalam ati iya. Iya enda nyebut ngagai bakih iya nya. Manah ga ijau tu taja pan ati iya baka nya enda meh mantai ke utai ke jai baka nya jaku ke enda manah ngagai bakih. Nelap ijau tu dep pelaba ke meh. Kenu ku cherita. Nyadi seduai tu berandau tadi enda teruai ba bilik sida ijau. Malik kaban iya nya ngagai indai ijau tadi. Kenu ko nyemeda indai iya tadi baru udah bintu ke utai meh tudah indai iya dia tadi. Kenu ko cherita manah ga sida nya sebilik apai bungan nya pun manah apai ijau nya. Dia bekaban ijau lalu bejako ijau uji indai dek asuh ngambi daun sungki nya ke baruh. Awak ke ngaga sungki ngena nya turun tujuh kedebai tua dek ngemai turun tujuh aku ngemai turun tujuh. Nyadi peninga anang nanya ba aku kita turun tujuh sungki nya nemu nya tujuh kali tujuh enda ku nemu. Nemu nya tujuh igi aja laban ditu dipadah ka turun tujuh aja. Au aku nitih ke utai ke dibacha aku laban aku penda nemu utai baka nya utai sida ke bepiring-piring tu enda aku nemu. Tang aku semina macha ba cherita ke diberi tu aja au. Nyadi kita empu meh nilai nya laban engka laba aku kita ke agi ngereja utai tu engka nemu utai ke sebut turun tujuh tu. Aku semina ngenataika ngena cherita aja au. Enda enti tanya kita enda aku nemu nerangka kita utai ke baka nya. Tang enti jaku dalam semua utai bukai tanya kita engka aku ulih nerangka ngagai kita. Tang tu ukai jaku dalam tu. Laban tu adat piring aku enda nemu tusun tusun piring. Semina iya ditu ngasuh indai ijau ngambi daun sungki nya lalu ngaga sungki turun tujuh. Ukai piring tu sungki turun tujuh. Au enti piring turun tujuh engka amat tujuh kali tujuh uhh tu sungki turun tujuh. Kenu ko asuh gaga indai ijau nya laban nya ukai kena bedara ke bekal seduai iya nurun ngayau pia deh ko. Nyadi. Meda baka nya ijau lalu bejako, Eh. Enda ibuh meh ngasuh indai aku nya ngambi daun nya ke baruh kin. Kasih ke iya. Indai aku dik ke nemu mata iya nya buta sepiak. Baka ni ku ka ngasuh iya. Aku meh enti dek beguna berapa pemayuh ka dibai asuh dik. Bai aku ngambi iya. Legi indai ku ngaga iya ga enti enda tau enda iya ngaga. Tang enti iya tau kitai bukai tu aku ga enggau ngaga legi. Pia deh ku Ijau bejako enggau kaban iya tadi. Ijau aku ukai ngasuh dik. Nya ukai kereja dik nya Ijau. Kereja orang indu begaga ke nya. Nyadi awak kindai dik meh ngambi nya ke baruh kin deh. Pia deh ko kaban iya nya. Eh dik enda meda deh indai aku nya buta enda kasih ga deh enda sinu ga deh meda iya. Iya deh ka ga bebakih enggau aku begulai enggau aku. Te enda sinu ke indai aku. Pia deh ko Ijau. Eh Ijau enda ibuh mayuh jako pama aku ngasuh. Pia deh ko kaban iya nya. Nyadi meda baka nya kaban ijau nya tadi lalu bejako enggau indai ijau. Ibo oh ibo singgok. Pia deh ko orang nya. Uji ngambi daun sungki ke ditanam ijau ba redas kita da baruh. Pia deh ko kaban ijau nya kenu ko cherita ngasuh bini bungan deh indai ijau. Nyadi tak angkat meh indai ijau laban manah magang sida sebilik tu. Bekeni ku iya nya buta mata sepiak enda meh nya lemau dasuh kaban ijau nya. Enti nitih ke dipeda mata tak nadai entu guna kaban ijau nya. Laban baka ijau pendiau tak ngasuh iya buta agi. Buta mata sepiak. Tang meh taja baka nya indai ijau lalu angkat. Tak lugau iya angkat tadi laban mata sepiak ke buta. Nyadi meda iya tak angkat tak nadai mayuh jaku ka deh. Dia meh kaban ijau nya kenu ko cherita lalu bejaku baru. Enggau singguk tadi deh indai ijau. Ibuk. Nyadi daun iya ke terubah dek ngulih ke legi lalu tampal ke dek ba mata dek. Enda ibuh lama. Sekejap aja udah nya baru dek tau ngulih ke daun bukai ba mata dek ke buta nya iya ke sengat indu pandak nya. Pia dek ko kaban ijau kenu ko tak nunik aku. Meda aku ke buta mata sepiak tunik iya. Pia dek ko ati singguk ati iya munyi nya tang iya ka nunda Utai ke dipadahka kaban ijau nya. Nama deh tak nurun mia ke baruh ngemai lunga kena nyayat daun sabang nya. Kenu ko nya tak nurun mia ke baruh datai di baruh peda amat tekenyit iya. Meda daun sabang nya suba ga nadai bekenya. Nya te galak endar neh iya pe irau ati. Alit ati kemaya ijau ke nanam tu pia deh ko iya enda nemu deh enda nemu utai nya bisi tan nurun ngapa meh nya ngagai redas sida iya. Kita nemu utai ke redas deh pama selentang tengah laman deh nya redas dik meh dia. Ke nya ko aku enda nemu orang bukai bisi meda nya ke nadai tang maya nya indai ijau nurun ke baruh meda daun nya galak amat. Nyadi pia mega daun nya benung basah-basah pagi nya laban ambun. Kenu ko tersayat iya daun keterubah nunda utai ke dipadahka kaban ijau nya. Nama reti nya? Pia deh ko. Tetempal ke ngagai mata iya ke buta sengat indu pantak nya. Nyadi te enda lama. Udah nya, nya baru iya muka daun nya ke tampal ngagai mata. Sepi iya mata iya tak berasai bisi meda utai tang agi kerabul-kerabul kenu ko lama agi empesap manah agi lama agi terang agi nai. Pia deh ko indai ijau neh nyu meda aku tu ah. Nadai agi buta. Gama iya ga mata sepiak ti pampul mata sepiak laban ka nentu ke nya amat ulih meda ke enda. Pampul mata sepiak perening amat meda eh tengau ke jauh ke meda ke pampul sepiak apu. Amat manah daun tu kena meruat bata ke buta enti pia deh. Pia deh ko indai ijau kenu ko nyadi sayau tu enggai ke tu. Dibunuh orang ila. Jaga manah tu udah tu. Pia deh ko. Nyadi kenu ko cherita iya perlu ngumpul ke engka daun iya ke bisi dipeda iya dia. Nyadi pulai ke rumah alit nal ati bungan meda iya deh. Tak kejah-kejah enda baka pejalai ke ngelama tu. Nyerimbing iya bejalai laban nguna mata sepiak nyelinting singit ke enti ka kin singit pia laban nyin ke selinting betul deh enggai ke bukai. Diatu baka orang nya kenu ko. Nyo nama deh datai di rumah iya lalu beselimban nanya kaban ijau nya. Nyah udah daun tadi dum angat kapa daun nya deh. Eh. Baka nya ke nya ibo, uji tak tungkus dek kengka berah pulut ke bisi ba kita dia ngena daun ke debai de nya. Panduk. Enti nya udah depanduk dek bagi dua lagi. Nyadi sebagi tinggal ke kita ditu sebagi bai ke menua ijau pia dek orang nya. Kenu ko nyampau amat ah. Enti nitih kenu ko. Orang nya tadi daun nya mayuh taja pe nya mit-mit tang mayuh nyadi tak dibantai ke indai ijau pulut kenu ko tak dibungkus ngena sungki nya. Sekali maya iya ke mungkus ngena sungki amat tak baka isi daun ririk pemayuh ulih bungkus ngena nya. Tak dibungkus mayuh. Bisi ke. Mayuh meh laban dikira nya tadi deh endang sigi amat mayuh utai nya enda nemu nya amat turun tujuh enda nemu nya enda tang utai nya dia mayuh. Nyadi udah nya dipanduk indai ijau udah nya mansau magang kenu ko cherita. lalu dibagi dua. Sebagi ungkup Ijau enggau kaban iya nya, sebagi tinggal ke dia. Nyadi indai Ijau lalu bejako, Udah dom, udah mansau utai enti tadi, udah dibagi ku dua. Nyadi ka kini seduai ngemai nya deh. Pia deh ko indai Ijau. Nyadi au utai tu ga udah dibagi. Nyadi aku tu ka ngemai Ijau tu bejalai mindah. Ngejang ke rumah tu. Nyadi pejalai ke menua tu. Penyenang ati tu enda ga bangat lama enda ga enda tang kita anang irau kami duai tu bejalai nyadi pulai la enti bisi bulih utai. Ngambi ke bisi dipeda ga enti nadai ka enda awak ke lebu ga ke menua tu tang arap ke utai nya bisi meh. Pia deko. Kaban ijau nya bentelah ga kaban ijau tu enda madah manah nama ka pejalai seduai iya. Kenu ko nyadi iya ke tinggal tu nya ke dempa kita ditu pelaba aku bisi tu dempa seduai melaki bini seduai diaya tu ke menua tiga tarang tu. Pia deh ko kaban ijau nya nyadi kaban ijau nya ke bejaku munyi nya. Enda mih indai ijau nya ngasai ke utai ke nyelai disebut kaban ijau enta deh mata iya ke nyu udah gerai ketegal utai ke dipadah ke kaban ijau. Enda berasai deh enda nemu utai nya. Nyadi kenu ko hari siti seduai iya madah ke empu nurun kaban ijau nya ngemai ijau nurun. Nyadi utai ke dibai ijau endang duko. Sigi duku ke selalu kena iya bejalai sebelah tanah begiga ke paku tubu nya meh duku ke dibai iya nya tadi. Nyadi pia mega sirat tudah ijau nya endang sirat tekalong ke ngelama tu laban sirat ke dicuri seduai suba udah danjung. Nyadi kaban ijau lalu madah ke apai enggau indai ijau. Kami duai mupuk nyadi seduai ke ditu anang bangat irau sema kami duai tu lama angka meh menua tiga tarang nadai kenua bangat lama. Pia deh ko kaban ijau nya ati bungan ninga ta nyebut dua tiga tarang diau ba tanah. Kenu ko begiga deh begiga kenu ko kaban iya tadi tusah ati iya. Kati ku enda tusah ati, ijau nya ukai nya nemu utai sebelah tanah nya. Kemaya kala ijau nya ngidup kediri ba tanah. Nyadi kaban ijau nya kurang lebih baka iya ga mati bisi seduai tu pia ku ati tang enda bejako ga ati aja ka nyebut utai baka nya mulut enda mansut ke iya kenu ko. Nyadi hari siti. Ijau enggau kaban nya nurun. Amat tak rindu deh meda orang bela kurus bejalai betangkan ka bejalai kediri baka nya. Kenu ko nya nurun sida iya. Nyadi udah seduai nurun kenu ko cherita dia mah Bungan enggau Singguk ke derumah tadi bekenang ka Mata singguk nya ke badu buta ketegal ke dipadah kaban ijau nya tangkup enggau daun sabang nya. Nyadi kepuas seduai ke becherita baka nya berandau dibilik pansut seduai ke ruai kira bisi meniga hari meh udah nya dia meh orang ke deruai ingat kita tuai rumah ibang tau deh sida sumuk. Sida gayau, sida berauh, kupa, kenu ko cherita. Orang nya ke endang selalu beratika ijau ngelama tu. Laban ijau tu enda iya ba tengah laman ba redas sida din iya endang sigi enda enggau orang bepekul bilik iya tu. Endang deruai. Tang meda lama amat ijau nya nadai pansut. Dia meh sida nanya, Apoh! Apai ijau? Pia deh ko sida serumah dia. Bala ke nembiak enda nanya. Orang ke tuai nanya. Nembiak tu ka meh nanya ka bakih. Takut ke ibang aja. Tang orang ke tuai tu laban tanya sida enda nemu ukai ketegal ka bekaban. Kini ke ijau tu nadai dipeda menua tiga hari tu. Pia deh ko sida iya dia nanya apai ijau ke duduk teruai. Eeh nyau begiga nyau mindah. Pia deh ko. Bungan, Nai, kini ke nya mindah ari sapa enggau nama kitai serumah tak bisi magang tu? Pia deh ko. Sida serumah ga. Eh sapa agi kaban iya ke enggau iya begawai suba. Ati nya datai kitu ukai nya ulih kena ati ka ngemai ijau nya. Pia deh ko apai iya. Seduai tubuh dua aja mindah kini ke tunga nya. Au nya enda alah empa babi jelu ulih dua iko nya ila. Pia deh ko sida anu nih lalu ketawa. Kenu ko cherita ninga sida nya sumuk sida gayau nyebut babi jelu enda lah empa ulih dua iko nya mindah. Pia deh ko nyadi kira sida nya begiga ke jelu meh nya. Begiga ke babi rusi meh nya. Kenu ko tang sida enda nemu kini pemindah dua iko nya. Nyo nyu sebulan dua bulan kenu ko cherita seduai nya udah mindah. Nyadi sida serumah nya laban ke meda udah nemu ijau nya enggau kaban iya ke mindah lama amat nadai datai. Apu. Pia deh ko sida iya serumah lebih agi tuai rumah nya enggau sida bejako. Amat lama ijau enggau kaban iya nya mindah nadai pulai. Kada nya nemu utai ke sebelah kampung. Anang-anang endu iko nya tesat. Pia deh ko bala sida serumah dia. Hoi! Pia deh ko Ibang. Sai deh ko Ibang. Kapa enda pesat. Tang jako deh kerabur-kerabur ke iya enggai ke bungan nya ninga. Semina iya munyi ke merak ba bala sida sumuk. Enti bungan bisi enda iya baka nya. Tang ka bungan nadai ninga iya. Bungan nya apai ijau deh. Kapa enda tesat. Ukai nya ke manah meh asuh parai sekali. Pia deh ko. Lapa enda enggau ngayau suba. Ati enggau ngayau. Lak ke ulih bunuh munsuh ngumba enda ga apai maya nya tenda ngasuh. Pia deh ko Ibang kenu ko cherita nya kapa enda mati empa antu empa jelu sebelah tanah din. Lapa angai enti bisi babi mangah jugam ke mangah asuh ngeramak asuh nerekam awak ke mati. Nadai geguna nembiak nya. Ne nya ke enchuri surat sirat kami entua tuai rumah keram suba seduai sekaban iya nya. Aku entuk diatu ngai meda nya tang bulat leka mata. Pia deh ko. Tuai rumah Ibang kenu ko bulat ati iya meda ijau enggau kaban iya nya. Haa kenu ko tak dasuh iya mati. Nyadi sida iya ke bukai dia kenu ko lalu nanya bungan. Apuh, apai ijau. Amat lama ijau enggau kaban iya nya begiga. Kini enda kini. Enti ke ngambi babi jelu enda jauh sebelah rumah kitai tu pun mayuh. Kiruh ka nyauh nya begiga tu tak lama seduai nyu bisi menua tarang udah nurun. Irau aku. Unggal unggal bungan pia deh ko sida iya. Nyadi kenu ko cherita aku munyi ke kita nya meh. Pia deh ko bungan apai ijau nya. Sigi irau aku laban kita ga meda seduai nya ke begulai tak kurang lebih pendiau. Kada nya nemu reti. Burung ke manah, burung ke changka. Enti tu enda nemu ngelaban burung nya sigi mati tu. Iya enda ukai antu aja ke nemu munuh, jelu nemu lebih agi kita nemu dunya kitai tu endang penuh enggau munsuh. Mimit kitai silap nyadi ke tengah orang nya utai ke dikirau ka aku. Pia deh ko Bungan nya nya meh ko kami tu. Nya sida seduai nya lama meh udah mindah. Anti tak orang ke berisi, orang ke kering, orang ke tegal nadai ngachau. Seduai nya nama nya tuju ribut tumbang disepu munsuh mati. Enggai enda bejalai ga pia deh ko sida iya. Nyadi nya jaku sida ngambi ati apai ijau nya tusah agi deh. Kenu ko kira baka jaku asut meh nya batu api ku kitai. Nya ngasut ngambi ati apai ijau nya tusah. Laban tuai rumah Iban nya ke bendar endang sigi enggai agi meda nya. Ka agi meda ati apai iya nya tusah deh. Apai ijau nya. Kenu ko uhh nya meh laban ke berani bejalai kediri. Kita ukai enda meda. Nya sida Arin nya, sida Buja, Sali, Ajan nya. Ukai aja baka Ijau enggau kaban iya nya nya, rangkal sida nya. Nyu besai-besai kering-kering nya. Iya babi agi serampur belang ni besangkuh sida laba aku. Ditangkap Arin nya empai nya chukup pangka ke. Enda nya ka nurun begiga kediri aja sebelah tanah. Pia deh ku sida iya. Oh utai ke baka Ijau enggau kaban iya nya berani enda nurun kediri dunya maya tu. Pia deko sida iya. Nyadi ninga singguk indai ijau nya lalu bejako enggau laki iya bungan eh dik tak enda ingat ke pesan seduai iya enda ngasuh tua bangat irau. Iya empai datai ba timpuh tu. Janji seduai iya anti lama tiga bulan endur seduai iya ngenatai kediri. Pia deh ko indai ijau nya bejako enggau laki iya. Tu baru ka dua tarang udah nurun ngasuh dek irau. Ingat meh pesan seduai dek enda meda deh utai ke udah nyadi. Pia deh ko indai ijau tadi pansut ari bilik lalu ninga ninga laki iya bungan nyu enggau orang tusah ati. Nyadi meda indai ijau nya tak pansut ari bilik. Mening sida iya ngagai mua indai ijau. Meda indai ijau tu enda tusah ati deh ka berati ke indai ijau nama kebuah enda tusah ati. Laban utai ketemu sida ngelama tu Indai ijau nya buta mata sepiak sengat indu pantak. Sekali tu nya baru sida iya meda nyau tekenyit. Mata indai ijau ke buta sepiak nya nyau terang agi ari ke bedau buta. Nyau manah dipeda nya. Indai ijau baka ke nyebiak agi udah mata nya gerai. Kenu ko cherita nya nya baru sida tekenyit. Apu. Nama mubat kena inya ngerubat mata iya ngelama tu deh. Pia deh ko sida iya. Tang sida enda nanya kenu ko. Deh padah sida sigi bisi ubat. Enda patut ulih gerai sengai endu pantai ukai nya buta laban enti sakang pantai engka amat ulih ngerai ke neh enti kena laban sakang nya ukai sengat indu utai. Nemu kita indu pantai. Iya ukai baka indu kemusu nya iya. Lain ge gaya indu pantak kering tubuh iya deh. Tai chelum indu kemusu nyuka baka au lain ge indu kemusu besai ge ari indu kemusu tu besai ari besai ari indu engkelulut kenu ko tai nyuka baka nya gaya iya tai indu pantak tu chelum ka genting-genting ge tubuh iya kering sengat nya ukai main pemedih jauh pedih ari sengat kemusu. Nyadi sida anyu alit ati meda indai ijau tu ke nyu udah gerai mata iya nya tadi. Tang sida enda nanya kenu ko umas nya. Nadai utai ke dikenang nya. Pulai ke bilik kai udah maga utai di bilik tadi. Pia deh ko bini iya enggai ninga orang nya ke berandau madah ke anak iya mati meh nya laban jelu laban antu laban munsuh da kampung. Enggai ninga utai ku nya deh. Singguk tu nya iya ngemai laki pulai ke bilik datai di bilik nama deh tempa seduai ga utai ke ditungkus ngena sungki tadi. Kenu ko penyelai utai nya dempa seduai iya. Sigi dempa seduai sehari hari kenyang ti makai sigi siko utai ke dibungkus. Utai nya agi enda nemu bari enda nemu jai kenu ko tak empa nya tadi tak ambi meh salai din tak empa baka nya kenyang ah. Peda kita rengka utai ke ditungkus indai ijau nya tadi ngena daun sabang. Nyadi leka kitai dulu ngenang sida ke derumah tu irau amat meda ijau enggau kaban iya nya ke nurun begiga kenu ko nama utai giga enda temu nyau udah kalu lama. Diatu kitai nyu ngenang seduai tu ke. bejalai di kampung. Utai ke nyelai dasai ke ijau nya. Nya meh maya seduai ke bejalai sungki nya tadi dempa seduai sigi amat tak kenyang sehari-hari sampai tinduk malam dani pagi pegila baru makai sigi baru kenu ko nyadi utai nya chukup ke bekal seduai iya ngenatai kediri ba menua munsuh. Nyadi datai ba menua munsuh kenu ko seduai tu tadi enda ngalah ke rumah munsuh seduai iya tu tadi ngipa ba langkau umai munsuh aja. Nyadi kenu ko utai ke bekal seduai enda tangking ngena sirat betul amat bisi orang ke benung nemu nya benung nubai nemu nya nama kenu ko ba sungai ba menua munsuh din benung chapuh orang. Dia meh kaban ijau nya lalu ngemai ijau mansang ngagai orang ke chapuh kiya. Amat peda benung nubai benung beribun ke ikan. Nyadi meda baka nya kenu ko cherita kaban ijau nya lalu ngemai ijau mansang ngagai sida iya ke benung begumpul ke ikan. Eeh pia deh ku ijau baka ni ku tuak ka mansang kin peda nya munsuh nya keni ku tuak nepu ke kiya mati tuak legi pia deh ko ijau. Eeh anang irau legi aku ngemai dek pia deh ko kaban iya nya. Kenu ko cherita nya tak mansang meh seduai kin orang tak benung beribun dek nemu nama enda utai kena orang beribun menua nubai tu penawan kena numbuk ikan nya bisi nemu jerepang deh jerepang bisi mata satu nya penawan ko kami nya nya bisi seduai perlu mansang kin tak mansang meh seduai kin orang ke benung beribun peda. Orang dia kenu ko cherita lalu ka numbuk seduai iya nemu seduai nya enda sigi ukai bansa sida iya jaku ga lain. Ka numbuk seduai nya ngena penawan ngena jerepang ka mantap ngena duko. Tak ramang-ramang tedemal ke seduai iya peda tak mayuh rebah kenu ko nya nyadi nyau ambih. Bala sida kenu bai mati laban seduai dia bekaban ijau lalu bejako nyah ijau. Nyadi tua anang ngemai semua pala tu ijau. Sigi siko aja bai tua. Pia deko orang nya tadi bejako enggau ijau. Nyadi. Keterubah ngayau tu dik sigi enda tau ngemai mayuh laban tu keterubah iya. Nyadi kedua kali ila ijau dik ngemai dua igi aja. Ketiga kali dik nurun ngayau dik ngemai tiga igi. Aaa udah nya ila baru dik tau ngemai mayuh. Enda tau lalu dek kenyit ijau pia dek ku orang nya bejaku. Alit nal ati ijau. Laban pemayuh munsuh ke mati laban seduai iya. Mayuh amat pala te sigi siko bai. Kenu ko cherita nya nyadi kenu ko udah seduai mantap pala nya sigi siko kaban nya lalu ngemai pulai. Pulai ngagai endur seduai ke ngetu meh nya laban timpuh seduai ke ka mulai kediri nyau ka chukup. Kenu ko nya. Nyo nama deh malam keterubah seduai pulai dia tadi begulai kenu ko cherita seduai begulai enggau pangan diri nadai nama macam-macam meh jaku. Nyu malam kedua malam ketiga nyau semak ka datai ba rumah ijau. Dia meh seduai nyu semak ka datai bemalam. Maya seduai ke bemalam nyu semak ka datai dia kenu ko cherita dia meh orang nya tadi lalu bejako enggau ijau aku meda duko dek ijau. Pia dek ko orang nya tadi. Suak ke ijau laban nya kaban iya. Suak ke ijau tek sintak ijau duko dak sintak orang nya duko ijau. Ijau tukar duko tua rindu na ku meda ngedi tu. Laban ba menua kami nadai duko baka ngedi tu nyadi ngaku tu empu dek ijau. Tu duko disayau ka aku tang kati ku enggau aku rindu ke duko ditu debai aku. Nyadi engku tu empu dik. Nyadi enti dek ngena engku tu ngayau mulau ila anang irau sekali dik jau. Nadai tan utai laban tu. Pia dek ko orang nya bejako enggau Ijau tadi. Nyadi kenu ko cherita udah meh orang nya madah rembu ka besilih duko Ijau. Aku nganyung duko tu ngagai menua kami dulu. Aku pulai ngagai dek kin tau nibung mai duko nyadi pala sigi tu pia mega danyung ku ke menua kami kin dulu. Awak ku orang nemu tua bisi bulih. Pia ku orang nya jaku enggau Ijau. Nyadi kenu ku cherita Ijau tu nadai mantah ninga kaban iya nya tak ka nganyung pala ke menua kin. Dikira Ijau laban nya kena jauh kediri aja meh Ijau pulai ke rumah lagi. Tang penyelai utai ke nyadi, iya ke madah diri ka nganyung pala enggau duko nya ke rumah. Tedayun ke hari endur seduai ijau ke ngetu nya. Nya. Kenu ko cherita, tang merengung pala enggau duko nya dayun ke. Udah ijau nemu orang rumah din. Nemu aku tu udah datai, udah bulih. Pia deh ko orang nya nyadi iya lalu mulai kediri enggau ijau ke rumah. Kenu ko seduai iya pulai ngagai rumah ijau jam kitai kelalu mayuh udah mulai kediri. Peninga au cerita ijau ba tusun ketiga leka ke ditu dulu. Nyadi tusun keempat dinga kitai baru au bekeni ko sida serumah ti ila meda Ijau enggau kaban iya nya udah datai. Kati gaya sida iya? Tekenyit ke enda? Seduai ke begiga tu telayan utai ulih neh. Nyau pala. Tang ba tusun kek datai semua, sekali tu leka keditu, arap kita teperindang mujur dalam semua pengawa. Tuhan merekat kitai semua.